Mesin cuci LG ini nggak bisa masuk ya pewanginya, harus air yang untuk wangi nggak masuk. Kita cek PCB nya ya, PCB nya nggak ngoper arus ke inlet. Inletnya ada 3 tuh, yang biru nggak aktif ya, cocok. Kita perbaiki dulu ya isinya ya, kasih masuk airnya, terus kita gandakan aja biar makin kuat ya, kayak di paralelkan ya. Yuk kita tes sekali lagi airnya. Ini masuk airnya.